أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hozorot ulamaye kiram, groundor bútore baáre beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behénta cúkur, ocimana koti koti tarif. Aziya onorar hádem, onorar muúntu kessú dinor duniyabir kessú hóbor loiyóre cúmar óilam. Allah pake añí gunágaroré sóigan hoibílla, onora nekkar ókkoloré sóigan fúni amol goríbílla toufik douk. Amin. Sáte sáte mor báin ól, onoráre comment box ot mare onora nam lekí diba. Comment box kúli rakí, ze báin de duar dorhás goittó mone hoór. Hár woktot incállah onorálla dua gorá za. Zine hókkor uore kayem dayem asó, hókkore talac gorór, familir babote, nizor personalor babote, bibinno ziyán óibok, onora duar dorhás goittó mone hoódde óile onora namgán comment ot mare lekí diba bas. Te agar farodde óile, lekáfora zanodde óile, te hon cizolla dua gorán foredde ciz yían lekí diba, no farodde óile bas namgán lekí diba, gaibor halot Allah zane. Toi dusra hotá, mor báin ól, ze báin de Rohingya Islamic Knowledge channel or ziba WhatsApp or channel asé, ibát mare onora dhúki no zanodde óile, zane de báin de tui fusár goríyo, añí zonfoti zonfoti báin dore héduggún ciz dahái don, foóñson, muckil ói zagói añátti. Tar báin dore ede tolotte ziba añí nombor diyí, onora dikór, 7248 nombor, ibát mare onora call gorí dóile óile log no faiba. Onora ti hóbora hóbori dito mone hoódde óile sóthik hóbor, sóiyi hóbor, Allar waste diba mor báin ól, ar zútha hóbor no diba, propagandar hóbor no diba. Ziyán sóthik yían diba. Onora ti biccác lagedde óile onora amanot hísabe diba, lekin Allar loi wada, onorar loi wada, onorar amanot bilkul héyanot gorá no zaibo. Yar age Allah pake héyanot no goraba, mumin ki Allah pake hefazot goraba. Amin. Onora ti sóiyi hóbor dito mone hoór, beci zoruri, koumor mofatolla, onora nombor ibát mare pec gorí fariba. Lekin ehón de ehón añí no banaiyum, en no, añáttu time loiyóre tahkik gorán fore, san fore. Te baáz ottót mare age fice ói zaile goi onora yían mare maf gorí diba. Te yían hoitó mone hoór mor báin ól, sobor goríba, diba ze dua di no goríba. Yar fore te mor hozorot ól, tesara hotá, zedún báin de salam diyo, comment ot mare, WhatsApp ot mare, hono kiyóre añí juab di no fari, beggúnore wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah pakor salamot, sakina, borkot onorar uore nazil ata gorok. Amin. Yían añár torfótti onorare salamor reply. Yar fore mor hozorot ól, azi añára hóboror uzu zai, Butidong ot mare ziba Arakan Rohingya Salvation Army loiyóre, Mog loiyóre maramari óiye. Maramari ibát mare takriban Mog moijjé, gail óiye. Mog no more hoileyó takriban 16-17 zon foijjonto wasali jahannamot foóñsce. 10-12 zon foijjonto gail óiye, yían zana zar. Lekin Mogor kessú midiyar ot mare likédde, ARSA ye hoóde tarar kessú pablik ókkolore maijjé, héndilla uggúa gura maila fore maijjé de asé, zorgara diyé de asé. Te lekin mor báin ól, koumottú yían zanon sa, koume no zanibo, ciz ín beggún añí sóthik gujjati hóbor ín loilam. Mogor bútore ehón, Mog ehón perecani. Kiyólla? Mog kiyólla perecani? Moge hoóde Arakan ziba niki army asé, Mog bagi ibá asé, ibá uththíle thík Mog perecani, Rohingyattu baro beci perecani. Rohingyare to support goróiya asé jane male, Mogore to support goróiya nai. Tara za de ta ham gore. Ehón Mogore dua hain di diyóre zulum gore de yían, háñs hodún Moge report yían zanai mor báin ól. Lekin Moge kúli hoi no farer, kúli hoódde óile zendilla Rohingyar sáte ze mamala gore, mamala ín tarar sáte gore. Ehón tarar opposite hotá hoi no farer, tarare inte allo mici hoiyó no farer, hoile mottor mara dóra gorer, jane foijjonto dofura felar, Mogor bútore. Ehón Mogor bútore group beci homi giyé goi. 50 zoinna group, 100 zoinna group ehón nai. 100 zoinna group ore 10 zoinna, 12 zoinna group banai félaiye. 50 zoinna group ore háñt zoinna, 10 zoinna héndilla group banai félaiye. Maincór nozorot mare bec dike fan. Lekin Mogor cokti furai giyói. Ankorib incállah, incállah Mog hótom ói zaibo goi. Odode civilians betai faribo de. Zin hátiyaror party asé, in hótom ói zaibo goi. Yían mare Moge zin niki tarar news ot mare hoódde, Rohingyar ziba niki freedom fighter asé, ibáye hoóde añárar kessú sair zon foijjonto Mogore berehemir sáte maijjé, kessú indi sairgán fañsgán gór zola diyé, balke maila fok góre yó zorgara diyé. Te indilla tara zútha hóbor ókkol likér. Lekin Moge kaintu kai yar agote elan goijjé de, onora te yar táibo, ite ki elan goijjé? Ite hoódde ki, añára táite eçé hono hátiyaror party goli no faribo, goli no faribo hoiyé de. Te iya onora bafo. ya maijjé hoódde, Mog moijjé hoódde gín, Mogor gór zolai diyé hoódde gín, tarár Kaintuka ye nize hoódde. Hé, hoódde añárar eçé hoódde, honó lana kain apui, apui keén goríyo nara. Te nize hoiyé de, to aziya. Tarár news ot mare ki hoór? ARSA ye tarár maincóre maijjé hoiyére, yián jútha. Yián lóuwa ling news yián. Yián ling goré de tará misá hotá hoódde yián. Kiyólla ar honó rasta nai tará koumor muúntu pec goríbolla. Tarár koume taráre sép marer. Lekin tarár muúntu kúliyóre aina fare de yián óiye de. Tarár guruf ókkol kuccú dái goi, kuccú mori giyé goi. Godáhaliya fighter jet loiyére, sairgúa 500 fom foijjonto óibo. Hátiyar maijjé de military. Mogor lac, mor bainol. In Telegram or news ot mare, tarár military news ot mare hoódde. Mogor lac tuwadde bana. Ítara mari bazi zagói, ódode muka gorí de. Lac tuli billai. Zeçé civilians duk fai eçé ódode ítara ilac wagera fala. Endilla gaththi banaiyére, hána, ilac wagera de. Toi mor hozorot ol, Kaintuka ye ki hoiyé? Eçé honó mane ki nai? Mog nai. Sorry, eçé honó fighter ókkol nai, oinna, añárar fighter baze. Toi tuáñrar Mogore maijjé kiyólla hoór eçé? Kiyólla misá hotá hoór? In sarasol jút. Ar rasta nai de bahana dibillai. Sairó mikká mar hár, mor bainol. Ítara eddúr mare Butidong, yiánot mare ítara zedún kobza goijjé, ín beggún hótom ói zaibói. Guwát mare, Engot mare, héndilla Tendut mare, zaga ínot yó lagatar bombari gorér military. Onora to sirif hóbor ikká hoi faro de Mongdor side or ikká. Ukkar gín hoi no faro, uçé to zor mare fan marer military. Butidongot mariyó, añárar Arakan Rohingya Salvation Army uggúa mane ki bái cóhid óiye, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Báiyor foto añí dhakot diyum, foto saiba. Ar uggúa bái cóhid óiye de Mongdot mare, Godahaliyar ibá mare. Godahaliya total tinnúa lorai óiye. Tinnúa lorait mare duwá lorai tomi giyé goi. Ar uggúa lorai zobordos soille. Héçe bútore Mog beci luksan óiye, beci gaiyel óiye. Te añárar bái eníyo gaiyel óiye, gaiyel no de hénno, cóhid óiye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah pake báindor somosto gunare maf ata gorok, amin. Báindor family re Allah pake sobor ata gorok, amin. Mor bainol, Mog ehón tara báippe de cúrut mare, añárar loi military loi mili bade añára hode Rohingya eginore cu bowa mane ki gulami zindigi gora fariyum, gulamir bútore gola fela fariyum, tarar freedom fighter ore, tarar koumor áte tarare mara bad diyum, tarar koumor bútore naforot dhali diyum. Lekin kel ulta gori diye Allah pake. Ehón Mog bagitti ehón sirif one way asé de, noile moran foribo, noile surrender ói zagan foribo. Military sirif tarare sai táke de, tara gañrattí nile dúlai ere marer. Eçé ar dai goi din abbar dubara zaibo né bái ene, dubara to no zaibo, dai goi din. Ene dekí de hakikot. Mogotte kuwot nai. Mogotte ekkán fighter jet nai. Za kucú tara use goijje in óiye de drone loiyére. Mor bainol, one time use gori fariba de drone, two time use gori no fariba. Jet hode in to again again use gori fare. To iyan buzan foribo mor hozorot ol. Ehón filhal Mog bilkul komzur boni giyé goi. Mogor public ore Moge zulum gorer. Añára ehón mane ki fosad fitna no sai. Añára mane ki loile iye sai. Añára fulla zindala silam, hindala halot mare añára táito sair. Lekin iyan hoódde óile Mog inore, Mog group ókkole, hátiyaror party ókkole ki gorer? Rohingyare zindala zulum gorer, tarare hindala zulum gorer. Ehón halot fori giyé goi mor bainol. Ankorib Mog atongkobadi in hótom ói zaibo inshallah. Allah pake inore hótom gori felaibo. Lagatar ehón tarar manúic caro torofotti komzur fori giyé goi. Bout dhila plan ókkol use gori saiye, hono plan mare kamiyabi ói no farer. To itara bout dhila endilla propaganda ókkol falar, hode en de, un de, añárar manúic ókkolore mane ki marer ar sai. To itara ar no farer de hotá hoibillai. In beggún tarar public ókkole suke diker saccai de juta. Zin niki am civilians or hor fine in beggún ode Mogor bútore ekkán ciz onora iyan monot rakiba. Rohingyar freedom fighter or mare maila fuain nai, Mog freedom fighter ókkolor mare, Rohingyar freedom fighter ókkolor mare maila fuain nai, morot fuain beggún. Islamor mare maila fuain nai. Mogor bútore maila fuain yó, Mog, morot fuain yó. Iyan onorattú yad táham foribo. Te héçe bútore maila fuain de am civilians or bazu finiyore zehón zar, in zehón tara maramarit mare mar hái de éçe, hode ARSA ye hode tarar maze. ARSA target hono halot mare ARSA ye uggúa civilians maze de aij foijjonto Moge ekkán proof di no fare. Balke ARSA ye Mogor civilians lok fadde óile tarare dóriyore wapes eri di fela, tarare córi di fela. Aziya saide ARSA ye tara zedún no mare, ettú boro bec mari faitto. ARSA target óiye de sirif Mog sontrasi, mor bainol. Itarar Mog sontrasir kobzat mare Rohingya mozlum ókkol beca beci asé tarar detention or bútore. Sirif ARSA target iyan Rohingya ókkolor mal ókkolor uore attack goijje de, hozom goijje de, in beggún Moge, iyan olla buli ARSA target óiye de Mog bagi, mor bainol. To onora iyan buzi faijjo buli aca gorir. In óiye de Arkanor hóbor, mor hozorot ol. Ehón aiyé añára, héndilla Mangala hode zaga iyanot mariyo, kuccu nam, Dil Muhammod hoó, aró kessú alem ókkol, alem ókkol mor báiyain ól, alemor zimmadari yían no. Tuáñra hotá hoódde héçe ziín niki zimmadar ókkol asó, tuáñra hoódde héçe añárar zagat mare cánti, tuáñra na cánti, hodún maincóre zulum gorór Mangalat mare. Mangalat mare bicícca riport fa zadde, bicícca dalali gorér din beggún, mastor edde alem ókkol buli hoór. Mor báiyain ól, onora nobuwotor elóm hásil goijjó. Onora akérator wares ól, onorattú rasta dahám foittó de zagat, sóiyi rasta dóra dahám foittó de zagat, onora tarár sáte anniya gorór. Onora yíanolla niki elóm hásil goijjó de, onorar maa bafe yíanolla niki onorare fonná foraiyé de. Mangalat mare ze báiyain de tuáñrar fotó añí ittare show no gorír, tuáñra loti aile aiyó, endilla alem ókkol, onora endilla mastor ókkol, tuáñra zedún zulum ókkol gorór, Mog bagi loiyóre mili. Ehón Mog bagi nize basibálla zaga no far, tuáñra basi faribá né? Thaim bicí deri nái, Allah taalaye kél bodoli di félaibo. Allar hátot mare tamam dilor sabi, tamam cisor sabi Allah pakor hátot mare. Tóile tuáñra huciyar ói dógoi, tuáñra zulum no goijjó. Mangalat mare asó de báiyain ól. Toi iín óilde mor báiyain ól Arkanor halot. Bangladecót mari óde óde háin diyóre zulum gorédde héndilla hodún cántarasi ókkolor proof ókkol añárar hañsé asé mor báiyain ól. Onorare iín ittari no, onorare first agote warning ókkol di di asé. Agar manodde óile onoralla háir asé, no manodde óile óde óde duniyar moiddé onorare pec gora zaibo. Yían onorar demakot edde zehenot golai rakíba. Zedún zalim ókkol asó duniyat mare duiyán saza Allah pake duniyat yó dibo, moronor fore yó dibo. Barbar hotá yían kiyólla hoi? Onorar zehenot mare fore fán, zehenot foredde óile dilot foribo, dilot foredde óile goitte asan óibo. Ek lombor óilde ki, maa bafor naformani, maa bafore sáta dóile Allah pake yíanor saza duniyat mare yó dibo, moronor fore yó dibo. Lekin dui lombor zulum, zulum kor, zulum gore de ítar saza Allah pake duniyat yó dibo yían, duiyán saza Allah pake duniyat mare di dahaibo hámaka. Tóile zedún zulum gorór kemor bútore onora dikór ki halot óiye de zulum goijjé de ítarar sáte. Tora yó huciyar ói zagói, torattú thaim asé. Malikore razi goríbar bokto íba. Malikore naraz goríbar bokto no. Allar azabor gozob giya no goríba. Allar azabor dawot no diba tuáñra. Allah taala bordac no gore mozlumore zulum gore de yían, maa bafor naformani gore de yían, maa bafore sáta de yían. Allah bordac no gore mor báiyain ól. Tóile onora buzí faijjó buli acá gorir. Yar fore tará aiyé Middle East or hóbor. Middle East ot mare aziya 8-9 góntar bútore Hamase, héndilla mane ki Al Qassam Brigade ziba asé, tarár team e, itarar paidal group ziba, IDF or group, 50 zoinna group ore hamla gorí di, hamla gorí donot mare hozon mori giyé goi, hozon gáiyel óiye, aijjó hóbor confirm no, The Time of Israel or torfóttu aijjó no hoó, Al Jazeera torfóttu confirm goijjé yían. Kiyólla yían Hamas or torfóttu clear gorí di. Kiyólla lagatar aziya 2 hafta foijjonto ze bombari gín goijjé mor báiyain ól, 2000 or uore manúic duniyattú fura felaiyére, gura bura juwan milai zulai mor báiyain ól. Sirif Israile. Ehón filhal Donald Trump goda háliya hoiyé onorare, ankorib onora fúniba buriyóre hoilam, ehón soler hotá, incállah ói zaibo goi ceasefire Gazar bútore. Toi ehón kuccú endilla itarar koiyot ókkolore, ziínore koiyot banaiyóre golai laikké Israile, íin kuccú manúic eri dedde yían Twitter ot mare fa zaiye, The Time of Israel or news ot mare fa zaiye. Toi kiyólla, ehón itara zodi eri dedde óile uitara eri dibo manúic. Toi halot muúmikká dui ek dinor bútore óite fare, onora video íba saite saite óite fare, háliya Allah zodi háyate basa rake, hotokkónot ceasefire óibo yían Allah behétor zane. Toratori, toratori ceasefire olla hotá soler. Yar fore mor hozrot ól, Siriyat mare atongkobadi ókkole tohón fura mane ki tin boratot mare ek borat zaga kobza gorí félaiye, boro boro base ókkol, héndilla fighter jet ókkol asé de zaga ókkol. Toi filhal Russia ye boro boro attack ókkol goijjé, ziínot mare atongkobadi ókkolore lorai lorai mare de, goda háliya WhatsApp channel ot mare dilam de, héçe onora video uggwá deikko. Lorai lorai mare de itarare, atongkobadi ínore, rebels ziín asé ín. Toi mor báiyain ól, Siriyat mare ehón halot, American or White House ottú aziya ki hoór? Hóde tuáñra table ot mare boiyóre hotá hoó itarar loiyóre. Toi buzá zadde ki, mor báiyain ól, sorkaror opposite party, same, íba kél Imran Khan or sáte zendilla kélaiye, Sheikh Hasinar sáte zendilla kélaiye, same kéla ódode hoçé kélar mor báiyain ól, Filistinor mare Asad, Al Asador sáte cúru gorí di. Toi Filistinor mare ehón aiyé, Filistinor bútore héndilla mane ki Filistini ókkolor góror bútore keti bari ókkolor mare goliyóre, Yahudir nojuwan ókkole goli goliyóre, héndilla tara gór ókkol zolai der, gari ókkol zolai der, sai saman ókkol hári loi zargoi. Mor báiyain ól, héçe zulum, zobordos zulum ókkol gorer. Aró mane ki, Al Aqsa mosjidor bútore Yahudi ókkol házar házar aiyóre tarar dórmo mutafik tara ki gorer, pray ókkol gorer, lekin musolmanore aito no der. Ehón fura mane ki focus, ehón duniyar focus hoçé onora hoi faro. Ehón maincór zehen Gazattú háthi giyé goi, Filistinottú háthi giyé goi, hoçé Siriyar uzu giyé goi. Te ítalla mor házarot ol, iín óilde Middle East or hóbor, Middle East or hálot bilkúl nazuk. Aziya Filistin buri no, Gaza buri no, aziya híndilla Lebanon buri no, híndilla mane ki Iran buri no, híndilla mane ki, há? Siriya buri no, Indiyat mariyó, Bangladecot mariyó, Bormat mariyó, Kacmirot iyó, Pakistanot iyó, hár zagat mare, hálot beci nazuk, mor báiyain ol. Hezbollar zibá niki lidar asé, íbaye hoódde, Israile 160 bar foijjonto, 160 bar foijjonto ullongon goijjé ceasefire. Añára hamoci táki sobor goijjí. Tarfore ítar bambari gora, ítar mara, ítar no homa. Toi onora iín óilde aziyar fura Middle East or hóbor mor báiyain ol, international or hóbor, Middle East or hóbor. Te goda háliya Bormat mare, endilla kuccú zagat mare, faní uçiyóre manúic ek torofot mare, sorkaror zulumot mare, toba ói zargói, arek torofot mare, faní uçiyóre toba ói giyé goi, Bormar ekkán zaga, zagar nam fora giyé, I think. Toi manúic civilians ókkol duk fa. Sorkaror bútore zodi maramari óile duk fa de hone civilians e duk fai boi táke. Ítalla mor házarot ol, Allar hañsé dua goríyon, acá dua no goríyon, jong hóde igínollai. Iínot mare borbadi bade háir nai mor báiyain ol, tobai faiba de bana. Allah taala jongore joldi te joldi hótom ata gorok, amin. Yar fore mor báiyain ol, dini pat, dini patot mare onorare aziya hubsurot uggwá onorare hádis hoiyum mor báiyain ol. Allah subhanahu wa taala duniyat mare añárare Allah pake zen dirai, hén ekkán mossus loiyére dirai, mossus yián ki? Allah subhanahu wa taalare razi goron. Allare razi gorí fari en kengori? Allah subhanahu wa taala cíka diye Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore duniyat mare dirai re. Kengori razi goijje, sahabaye keram ókkole follow goijje, tara razi goijje, Allah pak tara loi razi ói giyói, tara Allah pak loi razi ói giyói. Aziya mor házarot ol, añár loi Allah razi óiye né, onorar loi Allah razi óiye né, yiánor forman ki asé, proof ki asé? Allare razi goríbolla kucíc gorír né? Mor házarot ol, onora añárar sofor yián no. Yián óilde onora añára musafir. Añára musafiror zindigi yián. Añárar thíkana hoçé aleme barzak. Zaga yiánot toiyari goijjí né? Duiyan toiyari añárattú gorán foribó, duniyabir toiyari, moutor toiyari. Duniya zehón háyate así, háyat yián to zaibói, mout aibó, moutor toiyari ki goillám, háyat yián táite. Yar forettí koboror toiyari, moronor fore fore family, ziínolla mehénnot goijjí, zindigi life hótom goijjí, híine théli bade foóñsai dibó koborot mare, koboror ki toiyari goijjí? Mout ar kobor, duiyan cizor ki toiyari goijjí? Mor báiyain ol, iín beggún onora añára toiyari hoçé gorí farim, iínor mehénnot solibó hoçé, ehón háyat asé de boktot. Iín mehénnot kengori goríyon? Imanor uore mehénnot gorán foribó. Imanor kolima ki? La ilaha illallah. Mor házarot ol, Allah taala beggúnore malikore razi gorí, nizor háyator zindigir gunáre maf sai faribolla Allah pake toufik douk. Allah taala zedún muckilatot asé beggúnore Allah pake muckilatottú hefazot gorok, hajotmon walar hajotore fura ata gorok, amin. Allah pake zedún hókollai hátiyar tuille difa gorer, Allah pake tarare gaibottú modot ata formok, amin ya rabbal alamin. Onorar bai Shobbir Ahmad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.